Jotono dipor kaham tei lamsok phio ani vlog o. Tini hinkhe biyang ang thangwnai. Ani tei tini first time hinkhe ani tei tini school tongwi rwnai. Boni exam tongo oro Somotol o. Boni pore hinkhe baino raio ma nainai. Hinkhe tabuk hinkhe 11ta bajinaiha, 10:40. Khe norok nai tongdi tini ni vlog bahai bahai nuknai norok je phunuk masa phunuknai. Ani vlog no paiyasak nai tongdi. Khe je kwtal nuk tongnai khe subscribe khai rwdi. Tak lamung nai hatta. Kolom sa si pokjak thang pai ha. Dipor chok chok ba satung bo tungmani naidi satung satung. Lama sak sak khe. Tini bahai kali babu khe sok phai nai khe. Mwkhang mwkhang songsajak khe. Mai hin mai kosong kosong tong bai ha. Naithok khe mai tang rok baijak ba. Ma thangjak kha ka ani lama twi. Ole patu. Nirok patu no nukya dwk tong bai khe na. Na patu. Ba kasalwi jok hambre nang sa pai rw bo. Ha? O ama pai rw. Bono pai rw kasalwi. Nang ma mwchang hambre. Ate teng hal bon dress har khe sikla ni har khe. Basa la. Basa gede. Patu tak boni dress kan nai tongo thangani. Muktri phaijak mani patu. Kwlai si tong si bo muktri phaijak. Magru no de kasai thangani hoka. Rang roi twlangani school o. O bo twi thasna. Patu. Muktri phaijak mani mung tongo patu bo si. No ang phaima le thangani hai si jugal tel ho. Phwngsa bachai thangani tong patu. Patu kasalwi chumai khe phaigra le nwng tok de khwnaigra. Patu ulle. Wow, naithok la. Wow, hole patu. O, o. Hinai gari patu tomang to. Hoi be thangko. Ku. Ku. Yan halo to kisan halo patu. Man haro kora nyo. Yan halo patu. Hoi. Thangya din na patu. Thana. Ke phaisi ko. Cycle chabi na siko patu. Naidi bo thangani. Bag hor de bono. Kini bag de tong. Bag tong ge. E patu nani. Patu nani bwswk do kasalwi chungsa. Light phunuk le borok no. Light khai jong. Light khai di. Light khai di hinsa di. Light khai do. Agi ba light rok rok ma sule nung ba patu ba. Muktri phaijak mani. Basa jamani patu hai. Gorok sosa ma gorok sinai. Ayo. Ayo. Patu. Nang mai chakha de. Mai chakha. Ta mai chakha ba. Alu chakha. Alu bai de. Alu. Tei ke akre. Tongo. A tongo. Saba toi phi ba. Ama. Nini ama da toi pha. Kini ba beng tha. Baba jabo thango. Noksing. Nini baba yaba ran thango. Khe nwng ta phaisi di do patu. Nwng phanai. Phana. Khe basa si di ko. Phaisi nai. Khe nwng nini ambai kwnwi ang thang paisi nai je patu nwng tong rw si di. Ha, phanai. Oh, phainai ho. Khe nwng thangwi tang khainai ba? Phanai. Sa nogo thangnai ba nwng? Ang phanai. Siba nogo thangna? Nogo phansinai. Nogo phansinai. Nini chuchu nogo de thangnai sa di. Thangnai. Sa nogo thangna? Nogo thangsinai. Nogo thangsina. Sok phaiwi. Tak thanglai phini hetta jugalwi. Bwkhanai chenga chunguri khaju khama sanala bahai khe koi pekhe ani khaju si. Khaju kokoi ma rok khe tungphla si wngo hwnkhe ba bag hormani kasalwi ongkhorok se ongsorwi thang pai bai sio. Tak thanglai phini hai chwng. Patoli bai thang paikha. Nail polish nal ode ode kakjak. Yang bo ode kakjak. Thang nai tong phila. Pato mwktwrwi phaijak langmani paikha. Pato no naidi. Boni kasuli bo ma twiyo. Pato le. He pato e nahale. E nahagre le. Nahale, nahale. Ni kasuli jang di ma twi. Ha? Boni kasuli bo ma twi teo thanga to jaman twi jao. Pato no tini school thangliya. School thangliya. Nwng school thang si dikhe. Twi nai khe boni ri no bo twi mujak. Magloni hostel o phailaijak, hostel o phailaijak. Hinkhe tabuk hinkhe o school ni rang rwnai phailaibo ta. Oro hasui rang rwi kwlwng laisina se nogo thangani swkang hinwi hasui rok phailaimani hinkhe ang khe bele dogano boni bata kwtwi rok pai kwlang sinai hinwi tak dogano phaijak ta. Tongsi si sing tongsi tika. Tongphlama somoi phailangkha ba. Boni bata tongma tongma nakha. Magloni or jagani berajak sakani. Tabuk khe kwtwi rok pai kwlang thang sini bono, bono amo torok hwnkhe bole rang rwna thanglaijak. Dogano achuk tong. O nimbu no kaisa roi rwsidi. Ha? Nimbu no. Mimi. Nimbu no kaisa mas. Nimbu no. Mo char khan. Mo? Bono kaisa rwdi. Kaisa khe. Phaisi patu. Pas khan. Tutui chana. Tutui chana. Tama nana hwnkhe. Hwnkhe bwswk wngkha bai. Bomo chanai ba. Omo chaya na. Chaya. Na dikhe bomo sadi. Bomo nanai sale. Mo, mo. Oh. Bono nanai nya. Bono nani sulwi thango. Nanai mo. Tei kaisa roi rwsidi bai. Thogo de patu bo. Ha? Thogo de. Oh. Oh, tongthokjagwi mwsai thangsi. Boni hostel ma naglangmani. Thoi tongbai o boni loge rok. Manak re re, manak ma se line bwthakjak ba. Phaphang ha. Iyo rikhi biro. O tongthokjak de bai ta, bo bo bai hwnle pato. Nini bai ni loge rok ta. Magloni loge rok. Joto borok baksa lachijak tongbai. Light rok rijak bai hwnba thuwi tonglai borok diporni. Nwng khatangjak ya? Khatangjak ya? O loge rok hai tongbai o. Thuwi tongbai dipor wng tong hwnba. Pato bo uanajak nai tongo. Boni bai no ma phaiwi tini. Bo waisa ma phaiya khona bwle. Bo waisa. Oh. Pato nwng phaijak de? Phaijak. Boni dolok mang no ta rokoi tonglaio. Jotono roi di je tongmani je nini loge rok tongmani no. Thunai no se berai roi roi di. Da. Jotono charwbai di. Jotono hai tongwi. Bo loge rok mang no nokolokma bai kaisa. Kaisa. Tak thanglai phini hai phano chwng. Joto bo loge roi nadi. Tong tong bai. Oro se berai roi roi bo. Rang kwrwi khe tongo. Sawi paina di. Nini rang tong khuna ble. 10 taka ni sky ni ma ble. Thang sinai jo maglo thang lai sinai chwng. Exam nini siyani kwrwi nini miss no sasiko, bono rang manai khwna ble. Hwnkhe ani pencil kwrwi khe hi. Pencil kanwi nai. Tei, ni bon loge rok bo tata. Tei cha bhai bro malai lai ni do. Nai phalai. Bai tro no ta tang sri pat ta tang sri. Bai no. Teisa tong. Bai tro ta tang di. Joto no. Joto no bai tata. Le bai tro yang bu. Teisa tonggra hai sai tong pa to le. Tong thok jang mani. Naigra di, dogano sai tong phaio. Ri suro manjaka. I pato nai le, hai. Pato. Ri suro ni phai mani. Athro bla dogano. Phai thanglai sinai pato. Phai sidi. Poro kutui panai ba. Nang panda thangnai de. Thangnai.